Azul fell-awen, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen ar Tamazɣa Monde TV. Ass-agi daɣenni mazal nettkemmil ameslay akked Mass Ferḥat Mhenni, i d-yusan ar dagi d inebgi, dagi ar Montréal, ar Québec, ar Canada. Ass n wis 2 n janvier, ihegga-d yiwen usarag s wazal-is, aṭas n lɣaci i d-yusan i wakken ad ɣ-d-yemmeslay, u ad d-yefk tamuɣli sur la restructuration. Tura wen-tt-id-yini netta s teqbaylit, Mass Ferḥat Mhenni, asarag-agi-inek yewwi-d aṭas ɣef tikli umussu-nwen gar-awen. Yal amussu, yal tuddsa, abeɛda tasertant, d tin mi d-yettaweḍ mi ara timɣur lweqt i wakken ad tɛiwed tuddsa. Asuddes wis sin, ma tebɣiḍ, asuddes nniḍen ara ibeddlen tamuɣli, ara ibeddlen tikli i l'organisation-agi, tuddsa-agi nekkat yellan. Deg wayen yeɛnan le MAK, nebda d takemmict di tazwara, di yebrir iɛeddan, ɛeddan ugar n 200 000 n yemdanen i d-iṣubben ar iberdan, i wakken ad ddun yakk d ufran iman n teqbaylit, le MAK, u ayagi iḥettem-aɣ i wakken ad nbeddel asuddes i le MAK, d akken ara yili yeqreb kter n yemdanen, u ad d-yawi ma nesɛa 200 000 lɣaci ilindi, ilaq aseggas-agi nekkat ad ilin 300, neɣ 250, 300 000 n yemdanen ara d-iṣubben, ad nettnernay, mačči d ad nettuɣal ar deffir, ur nettraǧu ara yal seggas i wakken ad nẓer ma d aglan nkeẓ-neɣ, diɣen akit nzad, diɣen ilaq ad nɛiwed tamuɣli, d akken di tazwara ad yili yiwen ṛṛay, mačči d sin, yiwen uqerru, mačči d rebɛa. Tis snat, amek i neqqaren, tisaɣanin, yeɛni les coordinations régionales, d tid ara yilin sɛant timanit-nsent, i wakken ad xedment yal yiwet ahil-ines, u akken ad d-binen kter n yemdanen, yeɛni iqerray, ilmeẓyen, ara yesselḥun azekka tagduda taqbaylit, la République kabyle, ilaq ad nheggi yakan les cadres, d wid ara yesselḥun, d wid ara d-ibanen deg unnar ass-agi kan, ara yesselḥun azekka taqbaylit n timunent, la Kabylie indépendante. Donc, ɣef waya, ilaq ad as-nbeddel tikli, u wid ixedmen, iqedcen yakan, nekk ad asen-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wayen akk, i leqdic d-tesɛam deg wayagi iɛeddan. Llan agad i s-iqqaren imi Mass Bouazizi Chebib iṭaxer, dɣa akit, am akken llan wid iqqaren tenger, llan wid iqqaren diɣen akit akka axir, ur bɣiɣ ara ad yili umennuɣ gar wemdan d wayeḍ. Bouazizi Chebib d mmi deg wayen yeɛnan tasertit, d win ttqadareɣ, d win ḥemmleɣ, u amkan-is, ad yesɛu amkan-is deg uɛiwed, deg usuddes-agi wis sin n le MAK, ad yeṭṭef amkan-is, am netta, am wiyaḍ, wid akk yuklalen i wakken ad d-lḥun d tuddsa-agi. Tzemreḍ ad ɣ-d-tesfehmeḍ d acu d udem-agi amaynut, amek ugad-agi ɣ-d-yettwalin akka, bɣan ad fehmen d acu d amaynut i d-yusan deg usuddes-agi? Amaynut, nniɣ-t-id yakan. Deg wayagi iɛeddan, nesɛa yiwen uqerru daxel, yiwen uqerru di berra. Yagi nekkat ad yettwikkes. Tis snat, ḥala aqerru-yagi nekkat i ileḥḥun. Ama di Tubiret, ama di Tizi Uzzu, ama di Bgayet. Bɣiɣ ad d-ifriren, deg tuddsa-yagi tamaynut, d akken ad d-ifriren aṭas iqerray, ama di yal tamnaḍt, u amennuɣ deg unnar, d win ara d-yilin yal ass, mačči d abrid i ssmana neɣ abrid i waggur deg yiwet n temnaḍt. Donc, d ayagi nekkat, aṭas iɣallen i nesɛa, uḥwaǧen akk ad ten-nessexdem, skud llan wid d-iggaren ifassen-nsen ɣer unnar, skud amennuɣ yettumɣur, u lɣaci rennun-d, ssemɣaren tajmaɛt taqbaylit i wakken ad telḥu ar zdat. D wagi nikat abeɛda i d asuddes wis sin. Ihi, a Mass Ferḥat, deg usarag-nni txedmeḍ akka ussan-agi di Montréal, temmeslayeḍ-d, tefkiḍ-d akken amek ara yili win i iqeddcen di le MAK. Tikli-ines amek i ilaq ad tili zeddiget, amek tefkiḍ-as azal aṭas i tirugza i ilaq ad yesɛu, bac akken leqdic-is ad yili zeddig, ama daxel umussu-nwen, ama di berra. Ameɣnas d lsas n tuddsa, d lsas n le MAK. Ameɣnas, ar ɣur-s i ttwalin medden ma d agella ilaq ad t-id-ḍefren neɣ ala. Win ur yettqadaren ara iman-is, d win ara yesrewlen. Ma yella umeɣnas ur yettqadar ara iman-is, neɣ ur yettqadar ara même ula d le MAK, d win ara yesrewlen imdanen, mačči d win ara ten-id-ijebden i wakken ad s-d-fken tayet. Nebɣa imeɣnasen ara yettemcilliɛen s tezdeg, ara yettemcilliɛen s tussna, ara yettemcilliɛen s tmusni, s wayen yessen ad yexdem. U tayeḍ, ameɣnas d win ara iqadren iman-is, mi ad yettqadar lɣaci nniḍen diɣen akit. Mi uqbel ad iqader diɣen akit, i wakken ad iqader wiyiḍ, wid yellan di berra, ilaq ad iqader wid iqeddcen yid-s. Wid iqeddcen yid-s. Yal yiwen ad iqader wayeḍ, u tuddsiwin akk sɛant tiseddarin. Llan wid yellan d imeɣnasen tɣerɣert, la base. Voilà. Llan wiyaḍ ttbinen-d akka gilkas, ttaṭṭafen les responsabilités, u wiyaḍ akk ad asen-nsiwel, u yal yiwen ad d-yas wass-is i wakken ad yeṭṭef la responsabilité, yeɛni awi-d kan ad d-ibeggen iman-is, u ad yissin amek ara yesselḥu liḥala. Nekkni, leqdic-agi nikat yesɛa aṭas n wudmawen, u yal yiwen yezmer ad yeṭṭef la responsabilité imi yezmer. Imi yezmer, d ayagi nikat. Donc, am nniɣ-d diɣen akit, ameɣnas d win yettaken tayet i gma-s, i win iqeddcen yid-s. Ilaq ad tili d tawacult yemyeḥmalen. Ma d akken ur myeḥmalen ara, bessif fell-asen ad xedmen akken, u ad mɛawanen, ɣas ma yeɣli yiwen, ɣas ur yeɛdil ara yid-s, ilaq ad t-id-yerfed. Imi iswi yiwen. Iswi yiwen, amennuɣ yiwen. Tayeḍ, tiseddarin-agi nikat, d leqder. Am akken deg uxxam, kkreɣ-d nekkini si temẓi-w, timura tiqbayliyin, d tid ibedden ɣef lḥerma akked leqder, qqaren belli ma yugar-ik yiwen deg yiwwas di leɛmer, ilaq ad as-teqqareḍ dadda meḥsub. Ur nessaweḍ ara wayagi, ass-agi nikat ibeddel liḥala, mais bɣiɣ ad d-iniɣ belli tuddsiwin deg umaḍal, timura i d-iwwin timmunent-nsent, ur ssawḍent ara ad t-id-awint alammi ssudsent iman-nsent s teɣliḍt, yeɛni avec autorité, yak la discipline. Lemqadra, leqwanen, amek i tleḥḥu liḥala. Donc, ila bɣiɣ, deg wayagi iɛeddan, llan win yezmren, yebɣa, nettnadi anwa ara d-ikecmen ɣer le MAK. Tura, ilaq ad nefren wid ara d-ikecmen. Ara d-ikecmen d wid iqudren iman-nsen, d wid yesɛan ul i wakken ad nnaɣen, u d wid yekkaten ad ɛiwnen, mačči d wid yekkaten ad ssedramen. Axaṭer llan wid i d-iceggeɛ udabu azzayri ɣer tlemmast-nneɣ, i wakken ad neǧɛen, i wakken ad d-ssensaren adɣaɣ, adɣaɣ, i wakken ad yeɣli, ad teɣli tɣemmart. Ayagi nikat d ayen ur yettwaqbalen ara. Donc, nenna-d akka d afella, d asawen, ameɣnas, uqbel ad yili d ameɣnas ikmel, ad isɛeddi une période d'essai, yiwen lweqt akkenni, anda ara yili ad tjerrbem. Qqaren-as d amaltaɣ, amaltaɣ, c'est un adhérent, lweqt ad ibeggen iman-is belli yumen s wayen yellan di le MAK, s yiswi-ines, yumen s leqder i ilaq ad t-yesɛu i la hiérarchie, i tseddart, donc, imḍebbren, imḍebbren le MAK. Win ara d-yasen ad yekkat, neɣ am akka wten akka abrid-agi iɛeddan, ad bḍun gar le président du MAK yak le président de l'Anavad, neɣ ad bḍun gar daxel yak d berra, Ayagi nekkat d wid yessedramen, mačči d wid yekkaten i wakken ad refden, d lmak. Ɣef wayagi nekkat, donc, akka d asawen, llant les règles, llan leqwanen i ilaq yal yiwen ad iqader i wakken ad neddu ar zdat. Qqaren daɣen a Mass Mhenni, idrimen d aẓar n ṭṭrad, neɣ ala, c'est le nerf de la guerre. Deg usarag-agi, temmeslayeḍ-d aṭas ɣef wigad ixeddmen, i iqeddcen deg unnar, ladɣa imeɣnasen, la base, la, wigad-agi ixeddmen akka deg unnar, ilaq-awen, ilaq ḥtaǧem idrimen bac akken ad ten-tɛiwnem, bac akken ad ten-trefdem, axaṭer ma yiwen ur yezmir ara ad yewwet kan akka s waḍu. Ẓer amek i qqaren zik-nni, ṭṭrad neɣ tagrawla, zeggiren-d ar ɣef-s at nnif, ttkemmilen-t at lḥif, ttfakkan s at bessif. Yettawḍen ɣer yiswi-nsen. Nessaweḍ, timecka ara ssiwḍen ɣer yiswi-nsen. Nekkni nesɛa imeɣnasen n nnif. Aql-aɣ deg at nnif ssaɛa-agi nekkat. Mazal ur d-rnin ar at lḥif. Ilaq mazal-aɣ yiwen usurif i wakken ad ddun at lḥif. Ihi, at nnif-agi, i wakken ad ssiwḍen ar yiswi-nsen, ilaq ad sen-nefk allalen. Ma d agla yiwen yeṭṭef aṭaksi, ad iruḥ di temnaḍt ar tayeḍ, ilaq-as ad yečč deg ubrid, ad isew, ilaq-as ad yeqqem, neɣ ad yeqqem licence i tkerrust-is, neɣ neɣ d wigad yettwaṭṭfen daɣen. Ad nexdem les affiches, ad naɣ anayen iqbayliyen, ilaq ad ten-id-naɣ, mačči ur ten-nxeddem ara nekkni s timmad-nneɣ, ad naɣ, ad nexdem les banderoles, ilaq ad ten-nxelleṣ, ad nexdem les tracts, ad nexdem les affiches, kra dagi nekkat, yuklal akk. Daɣen wigad yettwaṭṭfen ɣer leḥbus, daɣen ilaq-asen les avocats, ilaq-asen. Ma yella wi yettwaṭṭfen ɣer leḥbas, nekkni ara iqablen taswiɛt i wakken ibugaṭuten, d'abord, ad nesbedd un collectif d'avocats, mais ma ilaq ad nxelleṣ, ilaq ad nxelleṣ, mačči d ameɣnas ara ixellṣen si lǧib-is. Ma d agella yettwajerḥen bnadem, ilaq ad t-nɛiwen, tawacult-is, ur tettɣimi ara weḥd-s. Ɣef wayagi nekkat, ad greɣ tiɣri, nesɛa yiwen usenduq n lemɛawna. Lemɛawna, la solidarité, la souveraineté tura, yuɣal deg yiseɣ n teqbaylit, disons, n tlelli taqbaylit, Fonds de souveraineté de la Kabylie, ssarameɣ yal yiwen ad d-yefk, mačči kan ciṭuḥ, mais yal aggur ad d-yefk ciṭuḥ. Ilaq ad d-iniɣ i uɣref aqbayli akken ma yella, kunwi akk i d-yettwalin, ulac aɣref di ddunit ur ixellṣen ara tilelli-ines. Wa ixelleṣ-itt s leqdic, s tidi, wa ixelleṣ-itt s leɛtab, wa ixelleṣ-itt s lḥebs, wa ixelleṣ-itt s idammen. Nekkni nessaram ur ttilin ara idammen. Nessaram ur yettili ara lḥif n lḥebs-nneɣ. D acu, meqqar d yal yiwen ad yewt lǧib-is, amennuɣ-agi nekkat ɣef tarwa-nneɣ akken ma tella. Mačči d kra i yiman-iw nekkini, ḥesbeɣ tarwa n Leqbayel, tarwa n Yeqbayliyen akk d tarwa-inu n wi yecban. D acu yal yiwen ad iẓer belli ma yella kra n dduru nesɛa, mačči d tin ara nqemmer, neɣ d tin ara nessexṣer, ara nṣerref biɣir lmeɛna-nneɣ, d tin ara iruḥen i tlelli taqbaylit. Alors, ad ɛiwdeɣ tiɣri. Mass Mhenni, umbeɛd ad d-tegreḍ tiɣri-agi, suref-iyi. Tura nɛeddi ɣer la publicité, umbeɛd ad nuɣal i wakken ad d-nmeslay ɣef wahilen imeqqranen i d-yettheggi Mass Ferḥat Mhenni akked wid i iqeddcen yid-s i lmend n tlelli n tmurt n Leqbayel. Azul fell-akent, azul fell-awen ay Imaziɣen anga ma tellam. Agraw aqbayli n temdint n Québec ihegga-d tameɣra n Yennayer ilmend useggas ajdid n 2967, ad d-yeḍrun ass n ssebt 21 janvier di Cégep Garneau n Québec. Di tedwilt-a ad d-yili imensi n Yennayer i yinebgawen s umata, ccna imecṭaḥ uɣerbaz Aẓar n Québec, asarag i tqendurt taqbaylit, tameɣra d Ɛmiruc akked Lḥamid Uccen. Lbiɛ itikiten ad d-yili Délice Universel akked restaurant Au Violon, aux Deux Violons. Ansuf yes-wen akken ma tellam. Ǧenǧen ma yella ara tafeḍ, ǧenǧen f rrebg-ik. Ǧenǧen sani ara tawḍeḍ, ǧenǧen f iman-ik. Ǧenǧen ma yella ara tafeḍ, ǧenǧen f rrebg-ik. Ǧenǧen sani ara tawḍeḍ, ǧenǧen f iman-ik. A ǧenǧen ma yella tessegreḍ. Win ijaḥen yertaḥ, wi ɛemren d acu d-yessali. Lḥezn d rrbeḥ, ddunit-nneɣ irkelli. Win ijaḥen yertaḥ, wi ɛemren d acu d-yessali. Ayen as-yelha di ddunit la yettnadi, ur ttayes am ass-a yid-m ad yili. Ayen as-yelha di ddunit la yettnadi, ur ttayes am ass-a yid-m ad yili. Inas, inas, inas amer ad teɣḍeḍ. Inas, inas, ma ass-a kem-id-yaweḍ. Inas, inas, inas amer ad teɣḍeḍ. Inas, inas. Wi bɣan ad yaɣ neɣ ad yezzenz axxam di Montréal neɣ di tamiwin nniḍen, ad yessiwel i l'équipe n Malik Mezzidi, ara wen-d-yafen axxam igerrzen, amḍiq ifazen, u yerna ɣef leḥsab n texriḍt-nwen. Azul fellawen, je suis Nathalie Macrinota. Ça fait plusieurs années que je travaille beaucoup avec Malek Mezidi, courtier immobilier, et je peux vous témoigner qu'il est très fiable, il est très professionnel, il travaille beaucoup pour ses clients, alors je le recommande fortement pour vos transactions immobilières. Nerǧa-ken ad tessiwlem ar 514 659 3233. I tikkelt nniḍen, tanemmirt imi mazal-iken yid-neɣ, mazal-aɣ akked Mass Ferḥat Mhenni. Tura Mass Ferḥat Mhenni, ad d-temmeslayeḍ ɣef mémorandum-agi. Iwacu dagi i t-txedmeḍ? Axaṭer acḥal-agi nekkat, nekk kkateɣ ad d-jebdeɣ ciṭuḥ lweqt i iman-iw, ur t-ufiɣ ara. Dagi, tella talwit dagi. Annar yettawi-yi ar wayeḍ, almi dayen yettɛedday lweqt nekkini, ur d-tufiḍ ara tagnit. Ur tettunefk ara tegnit i wakken ad aruɣ. Imi d-ruḥeɣ ar dagini, furṣeɣ tagnit. Ḥazeɣ iman-iw, ɛezleɣ iman-iw i wakken ad aruɣ. Ayagi nekkat i wakken ad d-nessken i umaḍal akken ma yella, i leǧnas yedduklen, d akken nekkni d aɣref. Tamurt taqbaylit mačči d ayen i d-ilulen ass-a. Iẓuran-is ɣezzifit, akken i s-yenna Crif Xeddam, deg umezruy. Nesɛa amezruy yessawḍen, ɛeddan 3000 iseggasen. I wakken ad d-nini belli awanek azzayri di yal lweqt, ifin nesɛa, ifin negla, ifin nedla ɣef umezruy, nufa yella yiwet n talɣa n uwanek, une forme d'État, i swayes tuddes tmurt n Leqbayel, tmurt n Iqbayliyen. Ula d les Bni Hilal, par exemple, wid i yerwin akk tamurt Tamazɣa, d wid werǧin ufin abrid i wakken ad sṭalin iman-nsen di tmurt taqbaylit. Iṭerkiyen werǧin rẓin tamurt-nneɣ. Iṛumiyen, ɣas ssawḍen alammi d imi ugaren s lɛesker-nsen deg 1857 neɣ 1871, tamurt taqbaylit werǧin teqbil i wakken ad tili ddaw uzaglu n Fransa. Ɣef waya i tekker tnuda d lǧiran-is, wid mi qqaren Lezzayer neɣ Tunes neɣ Lmerruk, i wakken ad d-tesker ṭṭrad mgal Fransa, i wakken ad d-terr timunent-ines ar yiman-is. Tis snat, seg wasmi i tefra lgirra ɣer Lezzayer, nessekn-d, ad d-nesken d acu lbaṭel iɛeddan fell-aneɣ, Ur neqbil ara i wakken ad nili ddaw uzaglu n Lezzayer, ur neqbil ara i wakken tutlayt-nneɣ ad tettwarkeḍ, neɣ tikit-nneɣ, ur neqbil ara i wakken lxir-nneɣ ad tečč Lezzayer, nekkni ad nettmaqqal. Ass-agi mi ara twalim, amedya kan, aman, les barrages n tmurt taqbaylit swayen imdanen nniḍen, tamurt taqbaylit teqqim i fad, ur tesɛi ara aman. Lemtel, amedya nniḍen, l'usine, la mine de plomb akked zinc, zinc i s-neqqar s teqbaylit. Yellan deg Umizur akked Tala Ḥemza, d win tetten les Australiens, ttxelliṣen-t i Lezzayer, tamurt taqbaylit ur tesɛi ad tt-id-iṣaḥen. Nesɛa axnac ad t-sserɣayen daymen. Donc, nesɛa lxir di tmurt taqbaylit i ilaqen ad tečč tarwa-s. Ur nettekkes ara i tmura nniḍen, neɣ i iɣerfan nniḍen, lxir d-tettak tmurt-nneɣ. D acu ilaq ad t-xellṣen? Tamurt taqbaylit, mi ara d-tawi l'essence di la pompe à essence, tettxelliṣ-it, yal yiwen yettxelliṣ-it, mačči d ayen. Ma nesɛa lgaz deg winat deg uxxam, nettxelliṣ-it, mačči d win d-yettasen kan, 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 baṭel. Neḥwaǧ ula nekkni wid yettawin aman sɣur-neɣ, d wid ara t-ixellṣen. Ihi, a Mass Ferḥat, le mémorandum-agi, melmi ara t-ssersen? Ɣef acu i d-nxeddem le mémorandum-agi kat, i wakken leǧnas akken ma llan ad slen yis-neɣ belli nebɣa azref-nneɣ n ufran iman. Ad t-nefk ar l'ONU, leǧnas yeddukklen, ad t-nefk ar l'Union africaine, axaṭer aql-aɣ di tferka i d-nezga, ad t-nefk à l'Union européenne, à toutes les organisations internationales, u ad t-nefk à chaque ambassade n tmura n ddunit, i wakken ad ẓren nekkni d wid i décidin, nekker-d ɣef iman-nneɣ, nebges-d ɣef iman-nneɣ, i wakken ad nili d illulen, neɣ d imunanen. Ihi, Mass Ferḥat Mhenni, lameɛna le mémorandum-agi, uqbel ad t-tessiwḍem ar leǧnas yeddukklen, ɣer les Nations Unies, ilaq ad t-sqerdcen wiyaḍ, imḍebbren. Iḍrisen yellan daxel-is, aṭas n les documents ara yilin daxel. Ama d tafsut taberkant, ama d tafsut n 80, ama d le boycott scolaire, ama d wid akk yettwanɣan di Ɛebban Remḍan, ar dagi nikat, i yenɣa udabu azzayri, d win ara d-ibeggnen le sabotage économique i texdem Lezzayer di tmurt taqbaylit. Écoute, ilaq ad ẓren Iqbayliyen belli aql-aɣ 55 iseggasen seg wasmi Lezzayer tewwi timunent, i d-tewwi timunent, ar ɣur-neɣ 55 iseggasen n retard ɣef teqbaylit i wakken ad tennerni, i wakken l'industrie n tmurt taqbaylit ad timɣur, i wakken l'agriculture n teqbaylit ad tili tfaz. Donc, on a 50 ans, 55 ans de retard depuis que l'Algérie est indépendante. Elle nous a occasionné du retard. Mačči d l'avance i ɣ-d-tefka, au contraire. Tejbed-aɣ ɣer dagessar, nekkni nekkat ad nessali d asawen. Ihi daɣen, Mass Ferḥat, Ad kemmleɣ awal. Juste i wakken ad d-iniɣ belli le mémorandum-agi nekkat d akken ad d-nini tamurt taqbaylit mačči kan ɣur-s azref i wakken ad tili d timunent, maca tbegges-d i wakken ad d-tekkes timunent-ines s wudem n talwit, s wudem n uzref agraɣlan. Ihi, daɣen-nni, ad d-nemmeslay ɣef uɣref aqbayli neɣ le Parlement kabyle. Daɣen wagi daɣen d yiwen wahil s wazal-is, tikti tusa-d si Mass Lḥasen Zyani, yeṭṭef aṭas di tikti-agi, bɣiɣ ad d-tiniḍ kra n wawalen f temsalt-agi. Ad s-iniɣ tanemmirt i Mass aneɣlaf amenzu, Mass Lḥasen Zyani, yakk d ineɣlafen yellan yid-s, s leqdic i s-id-kkren i wakken anabaḍ aqbayli uɛḍil d win ara yilin ttwalin-t-id d azamul n teqbaylit di yal tamurt. Mass Lḥasen Zyani, uqbel, d netta i yewwin, i irefden ɣef tuyat-is ahil-agi, neɣ asenfar-agi nekkat n wegraw aɣelnaw aqbayli, le Parlement National Kabyle, atan ssaɛa-agi nekkat yessaweḍ-d ar tseqqamuyin, n uxemmem, n tiktiwin, ara d-yettwanefken i wakken lɣaci ad aɣ-d-inin d acu i d abrid, anwi d abrid ara nawi i wakken ad nesbedd agraw aɣelnaw-agi. Tis snat, nekkini ssutreɣ i wakken di sya ar le 14 juin, le 14 juin d ass n tmurt n Leqbayel. D ass n weɣlan aqbayli, le jour de la nation kabyle. Nniɣ-as i wass-nni ad neḥbes tiktiwin-agi, nekk ad tent-id-nejmeɛ akkit, u ad nesres une commission, yiwet n tseqqamut, ara ixedmen la synthèse, ara d-ijemɛen akk ayen d-yettwannan, u ad d-yefk les résultats. Di sya ar janvier 2018, ad nedder di talwit di sya ar ass-n. Nessaram. Ad nebdu nessebdad la mise en œuvre, la mise sur pied du Parlement, ad tebdu s yimna, ad nefren wid ara yettekkin deg-s. Nekkini ssarameɣ i wakken yal taddart, lemtel, neɣ yal lɛerc, yal la commune, ad tesɛu win ara tt-iqablen, win ara d-yettwaceggɛen ar daxel-is ad yettekki. Donc, ayagi nekkat. Umbeɛd, d acu, uqbel ad nesbedd yiwen n lqanun, d akken agraw aɣelnaw aqbayli d win yettnaɣen ɣef timunent n teqbaylit, ɣef tlelli n teqbaylit. Ur nxeddem ara un parlement i wayen nniḍen. C'est l'autodétermination de la Kabylie, c'est l'indépendance de la Kabylie, i d iswi amenzu n le parlement-agi. Ihi, Mass Ferḥat Mhenni, tanemmirt imi d-tusiḍ ɣer nnuba-agi-nneɣ. D acu d tiɣri neɣ d acu d awal-ik aneggaru i wid i ɣ-d-yettwalin, i k-id-yettwalin? Amennuɣ-nneɣ d win n tezdeg, d win n lḥerma, d win n yimal n tarwa-nneɣ. Yal yiwen d lwajeb fell-as i wakken ad d-iger afus. Taluft d taluft-nneɣ akken ma nella, mačči d taluft n yimdanen. Yal yiwen neḥwaǧ-it. Tamurt teḥwaǧ akk arraw-is. Tamurt taqbaylit tessawal i yal taqbaylit, i yal aqbayli. I wakken afus deg ufus ad nessufeɣ zznad amenḥus akken neqqar akken. Ihi, timlilit tikkelt nniḍen, tanemmirt i Tamazɣa Monde, tanemmirt-nwen i kenwi i d-yeddan yid-neɣ di nnubat, snat nnubat-agi d-nexdem, war timlilit anda nniḍen. Tanemmirt, Mass Ferḥat Mhenni, nessaram-ak teɣzi n leɛmer, nessaram-ak tazmert igerrzen, u nessaram ayen i tessarameḍ ad tawḍeḍ ɣur-s. Ihi, s wakka i d-nusa ɣer taggara n nnuba-agi-nneɣ, tanemmirt-nwen imi ɣ-d-tubɛem di temlilin-agi i d-nhegga akked Mass Ferḥat Mhenni, ama tin iɛeddan, ama tin n wass-agi. Nessaram-awen talwit, da i tikkelt nniḍen, yennayer ameggaz i yal wid i ɣ-d-yettwalin akka lawan-a. Ar tikkelt nniḍen. Azul fell-akent, azul fell-awen ay Imaziɣen anga ma tellam. Agraw aqbayli n temdint n Québec ihegga-d tameɣra n Yennayer ilmend useggas ajdid n 2967, ad d-yeḍrun ass n ssebt 21 janvier di Cégep Garneau n Québec. Di tedwilt-a ad d-yili imensi n Yennayer i yinebgawen s umata, ccna imecṭaḥ uɣerbaz Aẓar n Québec, asarag i tqendurt taqbaylit, tameɣra d Ɛmiruc akked Lḥamid Uccen. Lbiɛ itikiten ad d-yili Délice Universel akked restaurant Au Violon ou Deux Violons. Ansuf yes-wen akken ma tellam. Ǧenǧen ma yella ara tafeḍ, ǧenǧen berreg-ik. Ǧenǧen sani ara tawḍeḍ, ǧenǧen f iman-ik. Ǧenǧen ma yella ara tafeḍ, ǧenǧen berreg-ik. Ǧenǧen sani ara tawḍeḍ, ǧenǧen f iman-ik. A ǧenǧen ma yella tessegreḍ. Win ijerḥen yertaḥ, wi ɛemren d acu d-yessali. Lḥef neɣ d rrbeḥ, ddunit-nneɣ irkelli. Win ijerḥen yertaḥ, wi ɛemren d acu d-yessali. Ayen as-yelha di ddunit la yettnadi, ur ttayes am ass-a yid-m ad yili. Ayen as-yelha di ddunit la yettnadi, ur ttayes am ass-a yid-m ad yili. Ini-as, ini-as, ini-as amer ad tɣeḍ. Ini-as, ini-as, ma ass-a kem-id-yaweḍ. Ini-as, ini-as, amrar.